Дзӕуджыхъӕуы инӕлар Хетӕджы фырты номыл цы уынг ис, уым ивд ӕрцыд дондзӕуӕн хӕтӕлтӕн сӕ фылдӕр хай. Раздӕры хӕтӕлтӕ ӕмбӕлгӕ домӕнтӕн дзуапп нал лӕвӕрдтой. Хъуыддаг бантыст Дзӕуджыхъӕуы администрацийы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады комитеты фӕрцы. Доны ног хӕтӕлты дӕргъ у 650 метры. Куыстытӕ дзы цыдысты иу мӕйӕ фылдӕр. Ныр 70 хӕдзарӕй фылдӕрмӕ кӕлдзӕн сыгъдӕг дон, уыимӕ ӕнӕкъуылымпытӕй. Куыстытыл ӕдӕппӕтӕй бахардз кодтой 4 милуан соммӕ ввахс. Алы хӕдзар дӕр чи уыдис, зӕронд хӕтӕлмӕ конд чи уыдис, уыдон мах ногмӕ баивтам ӕмӕ сӕ баиу кодтам. Ныр рӕстӕг ӕрма уыдонӕй хуыздӕр нырма ницы ис, сӕ куыст у, сархайын у ӕнцон, бирӕ лӕууынц, фӕндзай азы зӕгъынц, хъуамӕ фӕкусой. Мӕнӕ йӕ цы куыст бакодтам, мӕ кӕронмӕ цы хӕццӕ кӕны, уый, уый дӕр у стыр куыст. Афтӕмӕй гыццылгай-гыццылгай куы пълан кӕнӕм, куы ивӕм хӕтӕлтӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ цы аваритӕ вӕййы, уыдон дӕр къаддӕр кӕндзысты ӕмӕ адӕм дӕр къаддӕр тыхст уыдзысты.